Hejka! Jestem właśnie na kwarantannie i mi się strasznie nudzi, więc wam pokażę moje wszystkie fidget toys. Dużo, w ogóle nie nagrywam z fidget toysami, więc pokażę. Tutaj będą rzeczy, które są spoko, ale no nie są najlepsze. Tutaj rzeczy, które są najlepsze, moje ulubione. A tutaj rzeczy, które nie lubię, nienawidzę po prostu. Więc tak, technicy nienawidzę. One są za głośne, twarde i tak dalej. Pudełko, nie wiem co tu robi, więc nie liczy się. Window workery kocham. Jakby mi ktoś nie wierzył, to są window workery. Już wam pokażę, jak się tym bawi. Poczekajcie. Dam kamerkę moją. Czekaj. Ojejku, twarz mi chyba było widać. Dobra. Muszę tak dać. Poczekajcie, przepraszam was. Sorry, za brudne to. O. Window workery. Są superowe. Dobra. Więc je kocham. Kauczuczki też są superowe, ale ich no po prostu są fajne. O, moja piękna chałka, poczekajcie, ja mam okej. Spinka. Średnio tak po środku. Tu i tam po środku. Squishy największe. Czekajcie. No. Ręka. W porównaniu jest najlepsza. Kocham. Snake. Też fajny. No. Biedny. Moje botaski, przepraszam was. Squishy też duży, taki średni. Ten squishy jest mniejszy, nie jest fajny. No, znaczy fajny. No tak, powiem też tak po środku, jak ta świnia. O, dobra, ten jest superowy. Ten jest okropny. Tak bardzo się ciężko go zgniata, nienawidzę. Prawie co spadł. Chciał popełnić samobójstwo, to jest superowe. Kulka do popita jest piękna. Poczekajcie. O. Więc ją uwielbiam. Tego nie. Bo te gumeczki się cały czas rozrywają. Miałam dużo ich, a teraz mam mało. Tangle jest superowe. I będę ogólnie nowe robiła Tangle. Więc mogę wam nagrać. Dobra, Boże, jak to? Ojejku, czekajcie. Ten taki Simple Dimple, taki pojedynczy jest, nienawidzę go, po prostu ja go wyrzucę. Simple Dimple, najlepsze, kocham, po prostu kocham to Simple Dimple, o Boże, Window Worker mój jeden. No, znowu, no serio. Dobra. Simple Dimple jest ekstra, kocham tego średnio. Nie za bardzo, nie lubię. I gniot jest mega, kocham. Popatrzcie, jaki on jest piękny. Znaczy te Orbis były takie duże, fajne, ładne. Teraz jak już pozgniatałam kiedyś, to no, niestety nie są fajne. No, i kocham. I to tyle. O, jeszcze ten. Jak to? Nie pamiętam. Uwielbiam. Tylko głośny jest, ale uwielbiam. Więc to tyle. Zaraz tu posprzątam ogólnie. Dobra, pa! A i najwięcej to jest tych, które lubię. Bo te są tutaj same. Dobra, też je lubię.
nie były takie samotne. Dobra, więc ja to posprzątam i zaraz się widzimy. Posprzątane i to tyle. Bye!